barco que armamos con Aquí el Tiago. está el barco que armamos con Luciano, Octavio y yo. Aquí está el dueño del barco. Sí. Aquí vamos a probar el Nuevo barco. invento de Luciano. El primer. Está la tortuga. Vamos a prenderlo a ver cómo sigue. Anda, por ahora. Cuidado la tortuga. Grabale. Uy, bien derechito se va. Traerle con un palo, le vamos a morder la tortuga vos. Trae un palo, se va a quedar trabado ahí. No, boludo, quedó trabado. Trae un palo, dale, que le va a comer la tortuga, Gil. Dale. No, boludo, le va a comer. Sostené, grabale. Ahí está. Sigue grabando. Para allá. Está cruzando el puente, Chaco corriendo. Ahí se va, entra en el puente de Chaco Corrientes. Ahí va a salir. Esperen. En 3, 2, 1, ya. Buen invento. Chao, barco. Maldito seas. Cuidado, es un camión. No. Casi. Le erró, no, se quedó. Sí, sígueme así. Pasala, nene, pasala.